Raja parhoromuna i ma Raja Napitupulu dohot uduranna, i ma boru dohot bere nami, suang songon i dongan sahuta nami. Raja ni tulang, songon adong tona ni namborumuna, molo boban hamu tu bagas ni tulangmuna, unang lupa hamu mamboan songon sipalas roha ni da tulang. Jadi on pe da tulang, i ma boanboan nami on asa santabi di tulang nami, asa pareso tulang ma marhite pariban nami, na pariban nami. Di hamu boru nami. Mauliate amangboru, nunga uli jala uli. Hundul ma hamu. Hundul ma hita. Jadi on pe raja ni tulang nami, didok ni natuatua, jolo tinidik sanggar asa baen turuturuan, jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Jadi on pe asa hupatandahon hami ma diri nami raja ni tulang, ianggo apala hami pomparan ni ompu nami Raja Napitupulu, anggo hasuhuton bolon, on ma dainang i boru ni raja i, Raja Sihombing. Mauliate amangboru. Songon i do nang hami. Asa songon i do ni jolo-jolo do hon. Sinuan boru sibaen na horas. Sinuan partuturan sibaen na horas. On ma hami horong nami Raja Silahisabungan. Apala natoras ni na naeng parumaenmuna. Ia ma natoras na baoa dohot boru ni raja i boru Hutabarat. Songon i ma amangboru, ala naung hupatandahon hami horong nami, partingkian on hupasahat hami do. Mauliate ma di hamu raja ni tulang nami. Jadi ala nunga hita marsitandaan, jadi tauluti ma ulaonta ate tulang. Jadi on pe di hita na mardongan tubu, asa ro hita mandapothon tulangta laho pasahathon tudutudu sipanganon. On pe santabi di hamu raja ni tulang nami, mangarade ma hamuna da tulang nami. Jadi on pe di hamu raja ni tulang nami, Raja Silahisabungan, di ari na uli di bulan na denggan on, di parnangkok ni mataniari on, dison ro hami raja ni pamoruonmuna Raja Napitupulu. Di hamu amangboru nami, mangarade ma hamu asa hupasahat hami songon sipalas rohamu. Au i. Di hamu amangboru nami Raja Napitupulu. Nangkin nunga dipasahat hamu tu hami tudutudu sipanganon. Dos do amangboru. Dison hupasahat hami dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke sahat. Dalan mangido tangiang pasupasu Tuhanta Debata. Anggiat tio pansarianmuna, tamba pansamotanmuna, torop nang tu pomparanmu. Nangkok hamu tu dolok, dapot mual na tio. Tuat hamu tu toru, dapot jampangan na lomo, tumpahan ni Amanta Debata. Asa dohonon ma songon nidok ni situatua: Marurat jabijabi, marbulung simarlasuna. Dison hupasahat hami ma tu hamu dengke simudurudur. Amanta Debata ma na pasahat pasupasuna. Jadi, na manami, ala naeng marsipanganon ma hita, asa hamu ma na manami na mamillang tangiang nami, ala hamu do na patupa sipanganon ate. Na uli tulang. Na manungkun. Na manungkun ma hami amangboru. Songon dia ma partording ni tudutudu sipanganon naung pinasahatmuna tu hami, boti ma pasahat. Mauliate. Mauliate ma raja ni tulang nami. Andorang so hualusi nami, so hutungkun raja ni tulang. Jadi songon ala adong hami dison na marhahamaranggi. Jala hupasahat ma tu hahadoli niba, Abang Sarman di na laho gabe raja pangalusi sungkunsungkun ni raja ni tulangta. Partingkian on hupasahat ma tu haha niba. Jadi mauliate ma di hamu tulang nami di sungkunsungkunmuna, di sipanganon, hupasahat hami tu hamu partingkian on. Ia sipanganon na hupasahat hami tu sipanganon on, surungsurungmuna raja nami. Mauliate ma di hamu amangboru. Di hamu boru nami. Asa patupa hamu tu pudi sipanganon on, pudi sipanganon on. Annon pe surungsurungta do inna on, annon pe tabagi jambarta. Jadi songon i nang tu hita boru, boru. Pauli hamu ma on dengke na sian tulangta. Di hamu amangboru nami. Ala naeng mulanta nama pangkataionta jala udutanta. Mangido partingkian hami amangboru satongkin. Na uli tulang. Mauliate amangboru. Di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marhojat tu sada na bolak. Di na leng huling-huling, tarida holi-holi. Molo hahana na marulaon, anggina ma panamboli. Jadi ari sadari on, hami si nomor tolu, songon raja ma na gabe suhut ni ambangan. Asa hamu ma haha doli dohot anggi doli nami ma na gabe panamboli. Asa hamu ma marsiaturan partingkian on, pasahat hami ma tu hamu. Boti ma. Mauliate ma di hamu bona hasuhuton nami. Jadi songon i ma tutu di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk. Tangkas do hita sisada anak, sisada boru do hita, jala sisada ulaon do hita. Alani i adong do hata ni natuatua mandok, mardangka bonana, marburu do nang marhundingna. Molo marulaon hahana, tong do ulaon ni anggina. Songon i do nang sebalikna. Ualu ma hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan. Na parjolo ma i Sihaloho, na paduahon Situngkir, na patoluhon Sondi Raja, na paopathon Butar Raja, palimahon Dabariba Raja, paonomhon Debang Raja, papituhon Batu Raja, dohot anggi dolinta Tambun Raja. Tangkas do di ulaonta di bagasan sadari on, i ma si nomor tolu Sondi Raja. Tontu hita na pitu ma marsipatamaan na laho manise di haroro ni amangborunta. Jadi dos ma rohanta, sisada hata ma hita tong ate, molo boti ate. Jadi suang songon i ma nang do di hamu dongan sahuta nami. Ate, sisada hata ma ra hita ate. Jadi songon i ma ama. Asa partingkian on hupasahat hami ma tu amanta Sintua J. Naiborhu, boru ni raja i boru Purba, ama ni Felicia, asa damang ma na manungkun manang na manise di haroro ni amangborunta. Denggan ma ulahon damang. Partingkian on pinasahat ma tu. Jadi mauliate ma, boha hita si nomor tolu, dos ma rohanta ate. Jadi tampulak sibaganding ma di dolok ni pangiriman, gabe ma tutu jala horas hita na mardongan tubu, ala tongtong do hita marsipairingan. Mauliate ma di hita saluhutna na mardongan tubu pinompar ni ompunta Raja Silahisabungan, sian Loho Raja sahat tu Tambun Raja. Tongon apala di ulaonta sadari on, dipajolo hamu do tutu hami, anggi dolimu, haha dolimu, turpuk nomor tolu Sondi Raja, di na laho manise manungkun raja ni amangborunta na naeng tuturta, Raja Napitupulu. Tangkas do tutu na sai laon, sai tongtong do hita marsiandeandean jala marsipasangapan. Antong molo tung dangkana do dohot ranting, sada do ianggo bonana. Molo tung pandohan ni haha dohot pandohan ni anggina, sada ma tutu ianggo hatana. Hujalo hami ma tutu di bagasan las ni roha mardongan hata mauliate. Alai tutu, tangkas ahu marpangidoan tu hita saluhutna na mardongan tubu. Tarlumobi ma tu hamu natuatua nami. Atik tung adong na hurang lobi di na manise manukkon ahu tu amangborunta Raja Napitupulu, asa malambok pusuk ma hamu raja doli manuturi hami. Gabe ma jala horas. Songon i ma nang di hamu inanta soripada, inanta na mora gabe. Asa tangkas ma hita padompakdompak, padopadop dohot amangborunta, sonang ma hamu inang hundul di pudi nami. Songon i nang di hamu boru nami, mangarade hamu amangboru, parade hamu pitolopmuna dohot pulpenmuna. Asa surati hamu na annon angka impola ni pangkataionta. Ala i do annon ojahan di hita laho patureturehon ulaonta. Songon i nang di hamu dongan sahuta nami, adong do dison dongan sahuta nami? Adong do. Horas ma. I do ate, jadi songon i ma tutu di hita saluhutna, mauliate ma. Jadi songon i ma tutu amangboru, nunga sirsir hami songon na manobur, jojor songon na marsuan, marliat gabe marliat horas hami na mardongan tubu, boru, bere, dongan sahuta. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu tulang nami, lae, hamu ma jolo tingki di hami pamoruonmu asa marsipasahaton hata i hami. Jadi di hita na mardongan tubu, boru dohot bere nami, suang songon i dongan sahuta nami. Naeng ulaonta na mangkatai tu tulangta Raja Silalahi. Jadi andorang so hualusi sungkunsungkun di tulangta, songon na somal di hita, adong hata ni natuatua mandok, molo tinallik hulinghuling, tarida holiholi. Molo marulaon hahana tutu, anggina ma gabe panamboli, suang songon i. Molo marulaon anggina, hahana panamboli. Jadi nangkin dipasahat tu ahu i ma na naeng mangalusi sungkunsungkun ni tulangta Raja Silalahi. Hujalo ma i di bagasan unduk ni roha jala serep ni roha. Jadi tulang, tulang. Andorang so mangkatai hita amangboru, marpanangkasi hami, bolo panjou tu hami Raja Silahi Sabungan. Na uli raja nami. Jadi mauliate ma, mangkatai ma tutu hita amangboru. Parjolo tama do tutu hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Di siala sidoholong ni rohana na mangaramoti hita saluhutna, boi hita di bagasan hahipason marpungu di inganan on. Sahat do tutu hamu tu bagas on di bagasan hahipason, songon i nang hami amangborumuna dohot uduranna, tulangmuna dohot uduranna di bagasan hahipason, bagas na marampang na marjual, panjalo sangap dohot tua sian Tuhanta. Jala hundul do tutu hita nuaeng di kursi na hot, singkat ni lage tiar. Asa tiar ma tutu panggabean, tiar ma parhorasan di hita saluhutna. Amangboru, nangkin tutu nunga diparade hamu sipanganon naung taparsaulion i. Indahan na las nunga tahabosurhon. Juhut na tabo nunga tahasagathon. Disi do kandina, disi do kandona, disi do daina, disi do tabona. Sirsir sirana, hona do sahat tu asomna. Jala sombu do tutu uas minum aek sitiotio na tinahumuna i. Antong dohonon nami ma songon hata ni natuatua: Bagot na marhalto ma na niagatan ni robean. Horas ma amanta raja na manganhon. Tu gandana ma di hamu singkat ni na mangalean. Emma tutu. Alai tutu amangboru, bangkona do di hita. Sai jolo dinangnang do asa ninungnung, sai jolo dipangan do asa nisungkun. Didok hata ni natuatua: Sande ma inna siga di bungkulan ni sopo, bangko ni hata do tutu manise, i do adatna, i do uhumna. Molo so apala tangkas dope binoto. Antong amangboru na burju, na manungkun ma hami tutu. Disi tuhu sipanganon masak na pinatupamuna i? Dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, na boi begeon ni sipareon, jala na boi peopon ni roha? Songon i ma sungkun nami amangboru, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Molo hatana raja nami, panggabean parhorasan do raja nami. Boti ma. Mauliate ma tutu amangboru. Nunga manise hami mangalusi hamu. Tangkas tutu dihatahon amangborungku, ianggo hata ni sipanganon i panggabean parhorasan do tutu. I do tutu na taparsinta sian Tuhanta. Anggiat liat gabe, liat horas hita saluhutna. Asa dohonon ma tutu songon hata ni natuatua: Bona ni ampulu di dolok ni Sitapongan, manang tu dia pe hamu mangalangka, sai ro ma angka na uli, tu tambana ma di hamu angka pansamotan. Emma tutu. Alai tutu amangboru, mardangka do bulung sihubi, margota do bulung ni dempang. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup songon na hundul, siudur do songon na mardalan. Tangkas uju Purba, tumangkasan tutu uju Angkola. Tangkas hita na maduma, alai tumangkasan do tutu hita na mamora. Amangboru, sitangkas na uli, angkup ni panggabean parhorasan na pinasahatmu i. Tangkas ma amangborungku marboaboa, sidok boti ma amangboru. Mauliate ma di hamu tulang nami, na manungkun ma tutu muse raja i. I ma sitangkas ni panggabean parhorasan. I ma tutu raja nami, songon hata ni natuatua: Siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan. Siangkup ni panggabean parhorasan i, tangkas ma paboaon nami tu jolo raja i. Tulang na burju, songon hata ni natuatua: Molo magodang ianakhon tutu, baen ma i pangolion. Jadi tulang na burju, na ro do alualu ni anakhon nami tu hami. I ma na laho, i ma na mardalani tu huta ni raja i, tu huta ni tulangna Silalahi. Laos pajumpang ma do boru ni raja i. I ma na margoar Meiati Sisilia Angelina boru Silalahi. Anakhon nami on margoar Mario Octavianus Napitupulu. Marpigapiga hali laho anakhon nami on tu huta ni raja i. Pajumpang dohot boru ni raja i, jala marsihaholongan nasida. Dung i marsangkap ma nasida laho mamungka parsaripeon, raja nami. Jadi didok anakhon nami tu hami: Bapatua, laho jo hamu tu huta ni tulang i, tu tulang Silalahi Sabungan. Alana nga marsihaholongan hami dohot boru ni raja i. I ma didok anakhon nami tu hami. Tarsonggot do hami mambege hita, alai las roha nami. I ma tutu naung marsihaholongan i ma anakhon nami dohot boru ni raja i. Raja nami, raja bolon, anggo sian hadirion nami, raja nami, ndang barani hami nian ro tu jolo ni raja i. Alai ala haholong do na mangkatai sian hami pamoruonmuna, suang songon i sian anakhon nami. I na hubarani hami ro hami, i ma uduran nami son ro tu jolo ni raja i. Asa anggiat ma nian elekelek nami, hata on nian, hata holong on unang be nian holan hata di naposo. Tatingkathon ma nian raja nami sahat ma tu hita natuatuana. Jadi raja nami, tulang na burju, na patua hata ma nian haroro nami, tulang. Dok boti hami, tulang. Mauliate ma tutu amangboru. Barita las ni roha do tutu hinorhon ni haroromuna tu huta nami apala di tingki on. Dos do tutu nangkokna amangboru. Hami pe tutu Baringin Sabatola, tolu ranting sangkapbona. Molo boru nunga magodang, denggan ma tutu marhasohotan. Laos dihatahon amangborungku nangkaning di haroromuna apala di tingki on tu huta nami on, huta Silalahi Sabungan on. Na patua hata ma hamu hape amangboru ate. Na uli, tulang. Alai tutu amangboru, asa tung pos rohangku manggabehon pangidoanmuna i, lehon hamu ma jo partingkian tu hami, asa hupatangkas hami tu boru. Jadi songon i ma tutu di hamu boru nami. Tangkas nangkin tabege sian amangborunta di haroro nasida apala tingki on, na pasahathon na solot di ateate ni anakhon nasida. Antong patangkas hamu ma jo tu borunta, i ma Meiati Sisilia Angelina Silalahi. Toho do tutu nang marsipaundukan hata dohot berenta, i ma Mardo Octavianus Napitupulu. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Jadi songon i ma tutu di hita na mardongan tubu, boru, bere, dongan sahuta, nangkin nunga tangkas tutu dialusi borunta. Toho do tutu borunta nunga marsipondukan hata dohot berenta, i ma si Mardo Oktavianus Napitupulu. Di angka sangkap na uli sihalasonon ma tutu. Jala di haroro ni amangborunta pada tingki on na naeng patua hata ma tutu inna nasida. Boha jaloonta ma nasida? Parjolo partingkian on pasahat hami ma tu hita na mardongan tubu. Tajalo ma, dos ma rohanta ate. Dongan sahuta nami, dongan sahuta nami. Gabe ma jala horas ate. Jadi songon i ma tutu amangboru, nunga marliat sipangkataion hami na mardongan tubu, boru, bere, dongan sahuta. Hombar tu pangidoanmuna i na patuat hata. Hujalo hami ma hamu amangboru na patuat hata. Antong dangkal di bulu duri ma jait marsijaotan. Angkup ni hata na uli, dia ma muse amangboru na naeng sitaringotan. Mauliate, malambok pusu ma di hamu tulang raja nami. Alana nga ioloi hamu haroro nami apala di tingki on, i ma na patua hata. Tulang na burju, mangilik ma hami nian tu hamu. Boha tulang, laos tatingkathon nian tulang, i ma na marhusip-husip na gogo, i ma na mangarangrangi angka ulaonta na naeng sipatupaonta, i ma ulaon na naeng marhot ripe, i ma anakhon nami dohot boru raja i. Songon i boti hami raja nami. Ba na uli do ianggo pangidoanmuna i amangboru. Alai molo di rohangki nian, ba ro do rohangku nian hamu ro muse tu huta nami on. Ala tangkas do tutu tabo ni sipanganon na binahenmuna i. Boha ninna roha ni amangborungku? I do nian tulang na burju. Alai di masa di PPKM on terbatas do tong angka pardalanan sian Balige tu Samosir. Nah, ingkon jolo aha do inna, baru PCR do. Memang jadi i do alana tulang. Jadi laos sahali on ma nian tulang hami ro, i ma na marhusip-husip na gogo tu adopan ni raja i. Boti ma. Na uli ma amangboru, antong ba lean hamu ma jo partingkian tu hami asa marsipaundukan hata ma jo hami ate. Na uli. Jadi songon i ma tutu di hita na mardongan tubu, boru, bere, dongan sahuta. Marpangidoan amangborunta na manguduti. Tapanangkok ma inna pangkataion on tu parhusip-husipon. Boha, dos ma rohanta ate? Tajalo ma nasida tu na marhusip. Jadi songon i ma amangboru, nunga dos roha nami, dos tahi nami di pangidoanmuna i. Jalo hami ma hamu na parhusipon, parhusip na gogo, di na laho mangarangrangi tu angka na mangihut. Antong tariashon amangborungku ma songon dia ma konsep manang husip-husip naung direncanakan hamu. Partingkian on pasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu tulang, songon i tulang nami dohot sude uduranmuna. Jadi tulang na burju, ia konsep na naeng sipasahaton nami tu jolo ni raja i, i ma tu hamu Raja Silahi Sabungan. Raja nami, raja bolon. Hami ma nian na bolakan amak. Jala hami ma annon na paradehon sipanganon siinumon tu raja i. Taruhon jual ma goarna raja nami. Na paduahon elek-elek nami raja nami. Laos disi ma annon i ma ulahononta tingkir tangga dohot paulak une. Ulaon sadari ma goarna raja nami. Sude boti hami raja nami. Mauliate ma amangboru. Didok amangborungku nangkin ulaon na naeng sipatupaonta ulaon taruhon jual jala ulaon sadari. Uli tulang. I do tutu tingkosna amangboru. Paranak do na paradehon bolahan amak dohot parbasuan ni parboru. Alai tutu songon i pe amangboru, asa masisungkunan ma jo hami, andorang so huoloi hami pangidoanmuna i ate. Na uli tulang. Jadi songon i ma tutu di hita. Ro pangidoan ni amangborunta na manguduti, didok amangborunta, ulaon na naeng sipatupaonta tu ari na mangihut, i ma ulaon taruhon jual jala ulaon sadari. Antong dos ma rohanta ate. Tagabehon ma pangidoan nasida. Saotik didokkon amangborunta nangkiningan i, raja parhata nami, ulaon sadari, paulak une dohot tingkir tangga. Hape ulaon taruhon jual. Di manogot tataruhon borunta. Botari tong tataruhon borunta. Na masa di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojako Silalahi Nabolak. Ndang ulaon sadari i, ndang paulak une dohot tingkir tangga. Alai mebat nama nasida do ro hutoan jabunta, baru tataruhon ma annon nasida. I do na masa di hita. Asa tangkas ate, ndang paulak une dohot tingkir tangga. Alana ulaon taruhon jual. Alai molo alap jual do, toho ma i. I ma raja parhata nami. Jadi songon i ma saut i hatorangan amangboru sian natuatua nami. Jadi molo di hami Silahisabungan, molo rumang ni ulaon taruhon jual, ulaon sadari ndang hudok, ndang hugoari hami ulaon tingkir tangga dohot paulak une, alai mebat do. Lapatanna rupani nunga hupataru hami boru nami tu alamanmuna. Ndang tung mungkin ndang suman pataruon nami muse di ulaon sadari. Jadi annon teknisna amangboru, parjolo annon borhat ma hamu dohot pengantin mandapothon hami, buat hamu ma na somal hubuat-buatmuna i. Dung i annon mulak ma hamu dohot pengantin, laos buat dohot annon dohot angka buat-buat nami ma boras, lampet dohot dengke ate. Hupataru hami ma hamu olat ni harbangan ni hutamuna. Alani do amangboru, molo ulaon taruhon jual di hami Silahisabungan ulaon sadari, ndang pola pasahatonmuna tu hami upa panaru. Oh, itu teh. Alai molo pasituak na tonggi amangboru, balga ni rohamuna do, balga ni rohamuna do. Gabe malilipat. Oh, na uli ma tulang. Na uli ma tulang ka sungkun-sungkun an panangkasionmuna tu hami pamoruonmuna. Ulaon hami ma tulang. Gabe amangboru. Jadi tulang na burju. Ia sinamot na naeng sipasahaton nami tu jolo ni raja i, haduan, jadi disi ma horbona, disi ma hodana, disi ma mas, disi ma dohot perakna. Hupasada ma hami ma i annon somba nami tu jolo ni raja i, i ma ringgit sitio soara, rupiah ma di pangarentanta. Sidoboti hami raja nami. Sisali mangelekhon ma hamu amangboru ate. Olo tulang. Mauliate amangboru. Antong asa tung pos rohangku manggabehon, lehon hamu ma jo partingkian tu hami, asa marsipasangap hami na mardongan tubu, boru, bere dohot dongan sahuta nami. Na uli tulang. Jadi songon i ma tutu di hita saluhutna na mardongan tubu, boru, bere dohot dongan sahuta nami. Tangkas nangkin dihatahon amangborunta. Ia sinamot na naeng sipasahaton ni amangborunta, somba ni adat, somba ni uhum sinamot ni borunta. Didok nasida sisali mangelekhon ma. Pasadahon nasida ma horbo, hoda, mas marhite uang rupiah na tinompa ni pamarentanta. Antong asa tung pos rohangku manggabehon, tabaen be ma pendapatta. Partingkian on hupasahat hami ma tu boru nami. Jalo hamu ma godang-godang. Molo hami sian boru, sipangihut ma hami, siap ma hami, rade ma hami disi angka borumuna. Mauliate. Mauliate ma di hamu boru nami di angka pandapot na uli. Nuaeng partingkian hupasahat hami ma tu hamu dongan sahuta nami. Mauliate di hamu raja nami. Molo hami dongan sahuta na uli na denggan ma baen hamu, mangihuti ma hami. Mauliate. Mauliate ma di hamu dongan sahuta nami. Jadi songon i ma tutu amangboru, tung nga dos tahi nami, dos roha nami di pangidoanmuna i. Didok hamu nangkin sisali mangelekhon. Antong songon didok situatua ma tutu dohonon nami. Nunga pitu lili nami paualu jogia nami, nunga mansai uli nipi nami. Ala naeng ro ma tutu hamu laho manggohi hajut nami. Antong amangboru, tangkas ma hatahon amangboruku. Sinamot na naeng sipasahatonmuna tu hami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Na uli tulang, alai tulang mangido tingki do hami, asa mangido pandapot hami sian boru nami, dongan sahuta, dohot hami na mardongan tubu. Gabe tulang, gabe amangboru. Jadi di hita na mardongan tubu, suang songon i dongan sahuta nami. Na naeng pasahatonta ma godang di sinamot tu tulang Silahisabungan. Suang songon i boru nami, mangido pandapot hami. Bah, hamu pandapot boru nami. Nah, hamu. Partingkian pasahat boru. Mauliate ma tu hulahula nami, na marsahit tu hami partingkian on, molo hami sian boru. Sipandohoti ma hami di botima. Jadi sahat ma tu hamu dongan sahuta nami. Dongan sahuta. Jadi di hita na mardongan tubu. Wah, hatanta sian jabu i ma ate. Oh, na uli. Jadi tulang na burju. Nah, sungkun hami boru nami, dongan sahuta nami. Songon i hami na marhahamaranggi. Ia sinamot somba ni uhum, somba ni adat, na naeng sipasahaton nami tu jolo ni raja i. I ma sisahali mangelekhon hami. Godangna 50 juta rupiah uang pamarenta ulaon taruhon jual. Gabe pola ma raja nami. Mauliate amangboru, alai marpanangkasi hami amangboru, molo suhi ampang na opat, todoan do panandaion, tangkas do alusonmuna ate. Tangkas do aluson nami, suhi ampang na opat, todoan do panandaion raja nami. Mauliate amangboru. Jadi songon i ma tutu di hamu, amangboru, hupake hami ma baju partingkian on ate, asa hupaandar hami pangkataion tu bona ni hasuhuton nami. Na uli. Jadi songon i ma tutu di hamu bona ni hasuhuton nami. Nangkin nunga tangkas tutu dihatahon amangborunta. Ia somba ni adat, somba ni uhum, sinamot ni borunta na naeng sipasahaton nasida, godangna 50 juta rupiah. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, lasiak na rara baen tu panutuan, raja pe pinaraja, alai bona ni hasuhuton do tutu na mambaen haputusan. Antong partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu raja parhata nami. Na songon nidok ni situatua ma dohonon, tandokmu do tandok nami, hatamu do hata nami. Songon dia naung dihatahon hamu raja parhata nami, manolopi na uli na denggan ma hami disi. Horas ma jala gabe. Mauliate ma di hamu suhut na niambangan nami. Jadi amangboru, nunga nangkin tangkas dialusi bona ni hasuhuton nami sinamot na naeng sipasahatonmu tu hami, godangna 50 juta rupiah. Jala todoan panandaion suhi ampang na opat i tangkas do tutu alusonmuna. Antong hugabehon hami ma amangboru. Jadi di hita saluhutna, tubu ma salohot di dolok ni Simarhorahora, nunga hundul hami sinamot, sude ma tutu hita marlas ni roha. Emma tutu. Amporik mallipit onggang marbabang, gabe do parboli na otik, gabe do tutu parboli na godang. Amangboru, sude angka pangidoan nami tutu nunga dioloi hamu. Atik tung adong pangidoanmu, rade do hami mangalusi jala pasahathon intak ni na tarbaen hami. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu tulang na burju. Na didok hamu i ma godang sinamot na naeng sipasahatonmu tu jolo ni raja, pasahaton nami tu jolo ni raja i. Tulang na burju, mahuas do hami di tangiangmu. Masihol di angka hata pasugabe dohot parbue ni holong sian hamu tulang nami. Mangelek mangido ma hami raja nami. Sude ma nian hami ulosonmu marhite ulos herbang. Karna tangkas do huboto hami angka na malo do inna anak tulang on paturehon ulos. Pido boti hami raja nami. Na uli ma tutu na nidokmuna i, amangboru, nangkin didok hamu Angka na malo do nantulangmuna didok hamu, toho ma tutu. Molo na jolo di tingki di huta di bona pasogit, angka partonon do nantulangmu. Alai baliga binaligaon, barita binaritaon, amangboru, dung sahat tu tano parserahan on tinggal do baligana di huta. Alai nang pe songon i, amangboru, pos rohamu. Sude do hamu hasahatan ni tangiang dohot pasupasu sian hami angka tulangmu. Alana hulahula na burju do hami, na girgir mamasumasu. Amangboru, sude do tutu hamu annon ulosonnami. Alai amangboru, molo tung so ris pe hamu dapotan ulos herbang, alani ulos herbang pasahatonnami ma, i ma ulos tinodo sadari. Amangboru, pasahatonnami ma ulos herbang tu hamu godangna 17 bulung. Sitik ma sigompa golang-golang pangarahutna, tung songon i, tung 17 bulung pe na boi pasahat hami, las ma rohamuna manjalo. So boti ma, amangboru. Na uli, tulang. Jadi di hita na mardongan tubu, dongan sahutanami, borunami, na tangkas tabege i ma hata sian tulangta laho pasahaton nasida tu hita annon 17 bulung ulos herbang. Asing i pasahaton nasida ma ulos tinodo sadari. Las ma rohanta disi ate. Jadi tulang na burju, las ma rohanami manjalo i. Mauliate, amangboru. Antong amangboru, ala nangkin tangkas dihatahon amangborungku, rumang ni ulaon on ulaon taruhon jual do. Di hutamuna tutu ulaonta on ate. I do, tulang. Didok rohangku nian, amangboru, tangkas ma patangan amangborungku, songon dia ma konsep manang rencana na binahen hamu tu joloan ni ari on, jala songon dia ma adat na masa di hutamuna. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Jadi tulang na burju, pasahaton nami tu konsep sian hami pamoruonmuna. Alana hami ma tutu na bolahan anak di ulaonta haduan. Parjolo na sipasahaton nami annon di pesta unjuk haduan, sigagak duhut ma raja nami. Dung i muse sahat ma tutu tu godang ni undangan. Anggo panjambaran raja nami, songon na masa di huta nami ma. Jadi anggo na marhodong i tu hamu ma i. Lain na i sibagi dua ma tulang. Gabe amangboru, alai saotik hami marpanangkasi amangboru taringot tu parjambaran. Jadi toho ma nian sidapot solup do hami. Na ro do hami tu hutamu. Hamu do tutu na mangaturhon parjambaran. Alai molo sian pangidoan nami amangboru, na pasahathon jambar i dung sidung disagihon hamu hami ma. Boasa hudok hami songon i? Alana kan di madogotna i nunga dipasahat hamu tu hami. Na uli. Ninna roha nami nian, molo hami di Silahisabungan, na paupamasa hami. Ba hurang suman do molo paulak hami muse. Jadi sangap do tutu hamu baenon nami. Hamu do na mambagi. Alai di tingki dung sidung hamu mambagi parjambaran, hami ma na pasahathon tu hamu. Dohonon nami ma tutu on ma jambar taripar sian hami. Songon i ma amangboru ninna roha. Na uli tulang, baen do na mardongan tubu, ma tangkas tabege. Jadi sahat ma tu ate, tu godang ni undangan ma ate. Undangan. Jadi 200 undangan ma tu hami, 200 undangan tu hamu. Jadi 100 ma inna on nasional. Oh, gabe, gabe amangboru. Jadi taurusi ma muse angka anggo tu tulang ni helamu, tulang ni helamu i ma tulang ni anakkon nami, i ma goarna on jambar tu marangkup, tor pe aro tulang. Ba dos rohanta amangboru annon, paidua ni hasuhuton ma annon. Marahai mangkatai. Dos di roha ni hasuhuton ma raja nami. Oh, uli tulang. Jadi partingkian ma, sahat ma hita tu partingkian. Jadi pesta unjuk i ma annon di ari Sabtu tanggal 3 September 2022. Jadi jam annon, jam 11, jam 3. Jam 3 pemasu-masu di gedung dia. Oh, pemberkatan di HKBP on ate. HKBP jam 9. Mamasu-masu jam 3. Nah, tuh. Adat, pasu-pasu adat, pasu-pasu adat. Daun ucuk. Kalau gedung. Gedung lah, gedung lah. Salon. Oh, tahu nih, Mak. Jadi acara anu, administrasi namanya. Jadi saat ma hita tu prosesi na marate, prosesi. Sore nai, Amangboru. Ulaon tu manogot. Ulaon tu manogot. Jadi ulaon tu manogot, goarna sarapan pagi nama istilahna di hami. Kurang. Alana taruhon jual. Lehon hamu tingki tu hami, ate. Ala, ala, tulang. Saotik, Amangboru, ate. Ya. Molo na masa di hami, taruhon jual dohot alap jual, sai ulaon sibuhabuhai do, di na mamuhai angka siulaonta di sadari. Jadi alap barebare, singkop tangkas ma nian ulahononta nian sibuhabuhai di bagasnami. Sian bagasnami. I ma pangidoannami nian, Amangboru. Ate. Ndang adong dope sada kesepakatan molo taruhon jual, singkop sarapan. Molo sarapan berarti hami ma na ro, hamu paradehon inganan. Kan i ma i. Jadi maksudnami nian, asa sangap ba sibuhabuhai ma hita di manogot, Amangboru. I ma elek-eleknami tu hamu. Ate. Jadi songon i ma, Amangboru. Asa tingki na pasahat hami tu. Jadi, tulang, na mangkatai hami dohot situbuan. Songon na masa memang di hutanami, molo taruhon jual, goarna ma ibaen sarapan pagi, alai molo alap jual ibaen hami ma tong marsibuhabuhai. Jadi sarapan pagi ma elek-eleknami, rajanami, jala di ulaon ma ulaonta tuan. Na uli ma, Amangboru, pangidoanmuna i hugabehon hami, antong ulaon manogot i sarapan pagi ma hita, ate. Nga iboto hamu alamat di jabunami. Oh, na uli annon. Jadi alamat ni jabu ni tulang i, nga iboto hamu, ate. Nga dua piga hali laho tusi marulak-ulak. Denggan do alamanmuna, borunami, na uli, denggan do, ate. Jadi ingkon hita pe na mardongan tubu, ate. Ingkon mardongan sada na tua-tua manjemput annon calon parumaen i tu bagas ni raja i. Ingkon sangap do baenonta boru ni raja i. Jadi denggan ma, tulang. Jadi nga sahat nangkiningan tu godang ni undangan. Prosesi, prosesi, prosesi. Na uli, na uli, Amangboru. Jadi prosesina, baru parjolo do, baru prosesina non. Ba. Ya, jadi kesepakatan do. Jadi ndang adong dope kesepakatan. Baru i, nah, on. Songon dia konsepmuna, Amangboru? Songon dia ma konsepmuna, Amangboru? Songon di hami na masa biasa ma taruhon jual. Ima jadi parjolo parpudi ma hita masuk ate, parpudi ma annon masuk pengantin. Pengantin. Ima parjolo ma annon hami mardongan tubu di bagas gedung, baru hami ma hamu, baru hami ma annon hulahula nami, tulang nami, songon i annon, baru pe annon dung masuk tu gedung, baru ma annon hau sitopolon na dua, rap pengantin masuk tu bagas. Songon i ma, raja nami. Mauliate, na uli amangboru, didapothon hamu do tutu na songon na di roha nami. Partingkian on pasahat hami ma satua. Jadi adong dope hira-hira, ima ma tulang. Oh, adong dope sada nai, amangboru. Sada tulang. Jadi, ai, ulaon manogoti, ulaon a. Ima nangkingan ulaon mebat. Nah, ulaon mebat on. Aha nama jadi, anggo sok beren. Berupa amplop namanya, jadi kan pola be annon, lehon, aha be. Tandang sekarang be. Nah, buah-buahan. Alani au na pengaruh ni au betul. Ndang adong be pandemi, nggak endemi memang, bro. Jadi molo di hami pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, ndang masa, ima goarna jambar dapil. Ndang adat i. Tegas hita, hita kan siulahon adat do, ndang i do? Ndang adat i. Singkop tangkas do. Martudu sipanganon, jala hami pe parrohaon nami do. Hamuna dohot dengke dohot na somal sipaulahon nami, siulahon nami, ima di ulaon sadari. Ulaon mebat i. Ndang i do? Jadi ndang masa dope di hami on, sanglahi hudokkon, ndang adong dope di hami on masa jambar dapil. Molo di luat na asing, roha ni nasida ma i. Ate, ndang adat i. Songon i ma sian hami, amangboru. Na uli, tulang. Bah, di hau sitopolon. Bah, di hau sitopolon. Di annon mebat i, ulaon terakhir sore-sore. Jadi ulaon mebat ma. Paula-ula ma di hita. Jadi, bah, margoar, mardalan ma na margoar, ndang amplop be. Ndang dapil be inna. Jadi na lempeng i nama na margoar. Olo, olo. Jadi na husungkun pe hau sitopolon. Siap, na, jadi na uli ma, tulang. Ugai hami. Jadi adong dope hira-hira, tulang, karena hurang. Adong dope, amangboru. Taringot tu haroro ni boras sian horong ni hulahula dohot tulang. Olo, olo, olo. Jadi anggo di hami, tulang, alana di alaman nami do ulaon. Sude ma nian angka boras sipir tondi tu hami. Sian tulang nami, hulahula nami, suang songon i nian molo boi sian hamu raja ni, raja na, tulang nami Raja Silahisabungan. Jadi sude ma boras sipir tondi tu hami. Ba mauliate, amangboru, alai molo siap pangidoan nami tolu induk ni tandok i, pasahat hamu ma tu hami, amangboru, asa adong annon bohal nami di ulaon mebat. Na uli, na uli, tulang. Siap hulahula nami. Na uli, tulang. Na mangihut, amangboru, asa adong annon ulaon ni boru nami. Nian sasintongna toho ma nian tu hamu do sai sude boras sian hulahula dohot tulang nami. Alai molo boi, amangboru, ba loas hamu ma boru nami na manjalo boras sian hulahula dohot tulang nami. Alai molo na mambahen i, hamu ma na pasahat dohot di tandok. Jaloon ni boru nami ma annon sian borumuna, alai boru nami ma annon na pamasukhon tu tandok ni nantulang nami. Boha do? Na uli, na uli, tulang. Mauliate, amangboru. Adong dope sada nai, amangboru. Taringot tu dengke na sian horong ni hulahula dohot tulangta. Nunga tutu somal tabereng di ulaon on, ndang apala ris be sude horong ni hulahula dohot tulang pasahathon manang mamboan dengke. Songon dia do konsepmuna taringot dengke sian angka hulahula dohot tulangta? Ris do sude manang adong do piga-piga? Songon i ma, amangboru. Jadi anggo songon na masa nian, ndang pola ris be sude mamboan dengke ate, paling ra tolu manang opat. Alai husungkun ma do, husungkun. Ma dengke ni hulahula dohot tulang, sude do alai mamboan dengke manang na. Holan tolu halak nama, manang tolu rombongan nama. Biasana hulahula, Tulang, tulang, tulang rorobot. I do na masa biasa te, na boan. Alai hamu ma, sude do hulahula na marhahamaranggi pe mamboan dengke do. Hulahula na manjae. Oh, luhutna do inna. Boan tulang, tulang dohot hulahula, mamboan dengke. Na uli ma, amangboru. Mauliate ma. Adong dope amangboru. Jadi, ina ma ra tulang. Ina mate. Molo tung pe adong annon, adong na hurang amangboru, boi ma annon antara. Oh, olo, komunikasi ate. Jadi angkon annon ulaon selanjutna annon angka konsep-konsep songon daftar ni angka undangan, daftar ni na pasahat, aro panandaion, kedua, marsian, na pasahat ulos, na pasahat ulos, annon ma angka hasuhuton ma annon komunikasi selanjutna pe. Sadari on ma tapanganean daftar ni kedua ni, amang parhata nami. Jadi, mauliate ma amangboru, molo didok rohangku ninna ndang dope, alai atik tung adong, lehon hamu ma jo tingki tu hami asa upadar hami pangkataion tu hami na mardongan tubu, boru, bere dohot dongan sahuta nami. Lalu di tulang. Jadi songon i ma tutu di hita uduran ni bona ni hasuhuton. Hita na mardongan tubu, boru, bere dohot dongan sahuta. Nangkin tutu nunga tangkas dipajojor amangborunta angka konsep-konsep na naeng sipamasaonta tu ari na mangihut. Atik tung adong na hurang lobi sian pangkataion nami, asa marparangkasi hita. Parjolo pasahat hami ma tutu tu hamu dongan sahuta nami. Mauliate di raja parhata nami, anggo di hami dongan sahuta, baen hamu ma dengan denggan, hami nga oke, nga siap mengikuti. Mauliate. Boha di hamu, boru nami? Oh, sarapan i ate amangboru. Nangkin hurang tangkas dope tahatahon jam piga hita na sarapan. Jadi jam 7 ma na, 7.30 ma na, jam 9 masuk, pamasuk-masuk. Jadi berarti jam 7 ma, ala di gareja on jam 7.30 ma, Bu. Jam 7.30 ate. Nah, jam 7.30. Jam 7.30. Amangboru. Pamasumasuon jam 9. Ina ma. Sahat ma tu hita. Wah, nunga singkop be. Jadi songon i ma amangboru. Molo sian hami nunga tung singkop pangkataionta on. Tong partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu tulang. Jadi di hita na mardongan tubu songon i dongan sahuta nami, boru nami. Jadi nunga singkop be pangkataionta dohot tulangta Raja Silahisabungan. Jadi saonari ma sahat ma hita tu partingkian. Wah, tulang. Pasahat poda datu. Pasahat ma ingot-ingot, mana jolo pasingot calon. Pasahat poda ma jo hita, amangboru. Tulang. Jolo ma siapa? Jadi di calon pengantin, calon pengantin. Jadi di hita na mardongan tubu, sahat ma tingkina na pasahathon sipasingot tu anakkonta. Jadi ise ma pasahathon? Jadi mauliate ma di haha doli nami. Naung pasahathon tingki, naung mambaen songon poda na singot-singot tu anakkonta i ma tu pahompu niba. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita sudena. Di ho, pahompungku. Jadi ma tulang, pasingot hami, hami nasehat tu anakkonta, tingkina tu anakkonta. Mauliate ma amangboru, nunga dipodai hamu tutu anakmu na naeng hela nami, bere nami, antong lehon hamu ma jo partingkian tu hami, asa tong hupaingot hami boru nami. Jadi hupasahat hami ma tu abang niba. Sintua BT Situngkir, asa pasahat hamu ma haha doli poda na turpuk. Jadi, dos ma roha hamu pasahathon ate. Jadi kepada boru kami, Mei Angelina. Hari-hari yang lalu kalian itu sudah sepakat saling mengasihi. Itu kata naposo. Ya. Sehari ini sudah sampai kepada orang tua. Selama ini hanya Ardo Napitupulu yang kamu kenal dan kamu kasihi. Ya, Inang, ya. Dan jangan permalukan pada orang tua. Pada saat ini juga sudah kita rencanakan hari-hari yang indah. Pesan Bapak Tua, hanya Nardo Octavianus ini yang kamu kasihi. Jadi songon i ma tutu amangboru, nunga hupasahat hami ingot-ingot poda tu boru nami, antong masuk ma hita tu pangujungan ni ulaon, i ma ingot-ingot. Mauli, Tulang. Masuk kantung dia memborunta i. Jadi mauliate ma tutu tapasahat tu Tuhanta di panuturionna di tonga-tonga ni pangkataionta apala di tingki on. Nunga marsipalitak hata hita na naeng martutur. Tung mansai uli bege on songon ogung oloan na marsiolus-olusan. Tabo berengon songon mata ni doton na marsitogu-toguan. Antong gori do ihot ni doton, hata do siingoton. Bulung ni jabi-jabi uli songon bulung ni pirdot, molo bulung ni motot mardua rupa. Hata na uli nunga tahatai, jala rap do hita hubegesa. Antong rap ma hita marningot, unang lupa, unang muba. Antong rap ma hita mandok, ingot-ingot tolu hali. Ingot-ingot, ingot-ingot, ingot-ingot. Horas ma hita.